Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membuat bolu kecil, bolu jadul ya. Oke, baiklah. Pertama kita lihat dulu bahan-bahannya. Yang pertama adalah telur. Kali ini telurnya 10 biji. Kemudian gula pasir 260 gram, kemudian terigu 250 gram, susu bubuk ya, kali ini saya pakai seperti ini, kemudian vanili, saya pakai vanili Arrow yang seperti ini 1 saset, kemudian ada margarin untuk sebentar untuk oles cetakannya. Oke, baik, kita mulai dengan kita kocok dulu telurnya ya. Kita kocok telurnya yang 10 biji. Sepuluh butir telur kita tuang 260 gram gula pasir ya, kita kocok ya. Kita kocok. Sampai les ya ibu-ibu. Nah, kali ini adonan sudah kaku seperti ini. Jadi kita siap-siap untuk masukkan terigunya ya ibu-ibu. Ini terigunya 250 gram. Kita masukkan. Dengan kecepatan yang rendah saja. Masukkan lagi. Oke, kita masukkan lagi susunya ya, susu kita tuang ke adonan.
Kemudian jangan lupa vanilinya, vanili kita masukkan juga. Oke, kita mixer lagi dengan kecepatan rendah. Oke, adonannya seperti ini. Kita yakini tepung dan campuran semua tadi itu kita sudah campurkan semua seperti ini. Mixer kita matikan. Kita sisihkan, kita aduk lagi supaya adonan-adonannya ini betul-betul merata campurannya tadi. Oke, selanjutnya kita sisihkan dulu untuk kita siapkan cetakannya. Ibu, yang saya kali ini pakai cetakan adalah cetakan seperti ini. Kadang ada sih yang dijual di pasar yang cetakan khusus ya, tapi kali ini saya pakai yang seperti ini saja. Pertama kita olesi margarin. Sebenarnya ini kalau ada yang tidak tidak lengket ya, ada cetakan yang tidak lengket, bisa juga, tergantung ibu-ibu mau pilihnya yang mana. Kemudian kalau mau pakai minyak, umpamanya minyak goreng juga bisa, minyak tidak menggunakan margarin juga boleh. Kita nyalakan kompornya, cetakannya kita pastikan supaya seimbang. Kita pakai takaran yang ini. Jangan sampai terlalu penuh karena adonan sebentar akan mengembang. Jadi diisi seperti ini saja.
kita kecilkan apinya sedikit supaya masaknya pun merata. Kita tutup. Ya, seperti ini penampakannya. Apakah sudah masak? Iya, sudah tidak lengket lagi di garpunya. Oke, kita siap-siap untuk mengangkat. Kita keluarkan dari cetakan. Iya, sudah. Oke, kita matikan dulu kompornya supaya tidak merah atau tidak hangus. Oke, kita angkat. Kita ulangi hingga adonan habis ya. Oke, kita tutup. Kita cek apakah sudah matang. Kalau sudah tidak lengket di garpunya, berarti sudah matang. Dan ya, kita matikan dulu kompornya supaya tidak hangus. Kita angkat.
inilah hasilnya. Ibu-ibu dapat banyak ya. Wah, nah baiklah, demikian buat kuenya hari ini. Kita membuat bolu jadul atau bolu kecit ya. Jangan lupa subscribe.